Tsali khu 316, tsali khu 316. Tsali khu 98. Tsali khu 98. Sitse Ruopfüu mu Yasapfüe, Vorliecie, isi. Siro kehoupuorei rünyükeliemia vorlie, sicie. Tsiu kehoupuorei keterhüu vorliecie. Kehoupuorei kerhei dzüu mengukezhamia methuo di lieliecie. U rhakelieu Jisu Khrista penuo kevor, kenei Christmas se Niepuu rüsuokeba pete kelushüya. Mechü tsali kelipie Niepuu tsheketuo tei nu, uko tashüketuoko, tsali krüta Dr. Medongulie Tsikha, bazha kese Noli Kekhrisanuo Liezietsu mu Eli Keneisanuo Suokhrie, puotei pie uko tsüshüya. Mechü keze di, Niepuu Jisu Emmanuel icü tsaliu, tsalikhu 244, 244 hau chüpie Kepenuopfü rüsuolietuo khe. Niepuu Jisu Emmanuel, hieko pete n tsheya, themia pete n die se di, n za rei rüsuotuoya, teiki dielieko leko rei n za tshe di sielietuoya, thie rei tsali süu chünyüya, Niepuu Jisu, Emmanuel, Niepuu Ketho die kephrü, Eno Livi Ketuonuo Kesiezie bu Ketholeshü keviu phrüshütuo. Eno Neikediulie Suohu bu Ketholeshü kesau phrüshü. Siro kecha kechü Eno Medoselhou Keretsü deacon, zhapu hakoha bu kesuoso di puotei se lalietuo. Isaia thuthe 11, khuso 1 nunu 12. Isaia thuthe 11, khuso 1 nunu 12. Puo tsügei die tsayieu. Jese tsou kemiatho kedi. Jese mvü nunu puo nuothe puo partuo, mu puo miako nunu puo tso puo lhou partuo. Jihova Ruopfüu puo gei balietuo, mhasi mu kesi kele Ruopfüu, mharhü kesi mu kekuo Ruopfüu, mha kele tsiu Jihova keprei Ruopfüu. Jihova keprei pie puo kenei chütuo, puoe puo mhi pie kengu geinu, morei puo nie pie kesiu geinu mha pepishü lho. Derei puoe kemezhüu pie kejüko tsa tsatuo, mu ketho se di kijü nu kuo kemoko la mha pepituo. Puoe puo tie sitau pie kijü vütuo, mu puo me theshü pie kerüzhüko dukhrituo. Kemiatho pie puo chietsa kepha chütuo, mu kedietho pie puo chiepha chütuo. Socie tekuonuoko ze batatuo, mu khuorhüe temvünuo ze zhütatuo. Siro mithunuo losha mu kireiko kezelietuo. Tsiu nhicumia yopuo thuo uko chathatuo. Mithu mu thega keze nha cütuo, uko nuonuoko keze zhütuo, siro loshae thudo tuoi rügu cütuo. Kenunuoyo nhüvü kerhupfü ki mho geinu puo meruo chütuo, mu thekhonuoyoe puo dzie pie nhüvüpfü ki pemutuo. Ukoe a kemesa kijüthou gei mha bie pesuo morei bie pekalie lho. Dzüe dzükezhau chupfü keba tuoi, Jihova mhasi thuo kijü kechu chütaketuo la. Lhiekelieko zayie chü di la vorkelie. Sünhie Jese miau themiako mhodzü nu zasi puo tuoi thalietuo. Seyiekoe puo dze ketsotuo, mu puo chü puo bako zayie chü zotuo. Sünhie Jihovae va kenieu puo dzie hiashütuo, puo themia lhielieketako pfhü kengulieketuo la, Asiria nunu, Ijipt nunu, Patros nunu, Ethiopia nunu, Elam nunu, Shinar nunu, Hamat nunu, mu dzükezakhie kijüko nunu. Puoe seyieko la zasi puo pie sieshütuo, mu Israelmia mia u thicüko pfhü kengu lashütuo. Tsiu Judamia cüreketako kijü kedieko nunu pfhü kengushütuo. Jisu Khrista u rhakelieu mu kenei Christmas za nu pete kelushüyawe. Tsiedo phrüpie kezalieketuou liro uko die kepupfü pie uko ze kezashüketuou geinu phrüpie kezashütuo tha. Luk thuthe 1, khuso 30 nunu 33 mu Thessaloniako kenieu thuthe 1, khuso 7 nunu 11, hanie phrüpie kezalietuo. Luk thuthe 1, khuso 30 nunu 33. Sitse teigei dielieu sie puo ki, Michie hiecie Maria, no Ukepenuopfü khriepfü bate mu, no nuonyi pfülie di thepfunyimia puo penuolietuo, mu no puo za se Jisu tholietuo. Puo kezhamia puo chütuo, mu puo se Kerükriethou Nuou di kietuo, mu Niepuu Ukepenuopfü thuo puo puou David kedibau khapie puo tsütuo. Siro puo kechachie Jakob kiu mho dituo, mu puo kedi puo thela chütalie lho zo. Thesaloniako kenieu thuthe 1 khuso 7 nunu 11. Tsiu kerüli pie we rei mu kemezhiekezhako rei tsütuo. Hau Niepuu Jisu teigeinu puo dielie kezhako ze mia mhingu chü kevor ki chüshütuo. Mi kemeriekecü nu Ukepenuopfü sikemoko mu u Niepuu Jisu dieliekeviu die ze kemoko gei khepulietuo. Kechachie kepeka se hako pechütuo. Sidi Niepuu zapuzayie kekuo nunu süko chükhowatuo. Sünhie puo pele tuoketako bu puo ngu di u ngoketuo mu puo kemesako geinu zapuzayie chüketuo la vortuo. Nie hie nie ki zapu chükeshü peleliete iru. Süla hie thie ketso nieko la chasi baya, süu sü Ukepenuopfü bu nieko chüpie puo phrikiemia chüliekeshü chüketuo, tsiu puo bu puo kekuo se nie mha kevi mengu keba khe mu nie kepele mhathoko chütsishüketuo la. Tsiketso. Pu chükeshüu Jihova mhodzü nu nuo kecülie khe a kecha chüshütuo. He kemesa kerhei a Niepuu Jihova, kekuotho puo, n dielieue michie hiecie, hare, themia pete u nei phiketuo dieliekevi a se nieko ki vorzhie ikeshü, dieliekevi süu vor hieko tsolie di, hieko nei phi di, hieko n rüsuotuo mhodzü nu vor ba we, Niepuu, zapuzayie puo, hieko bu ketho mu ruopfü nu n rüsuocie, kijüu n rüsuo ze, Niepuu Jisu Khrista penuo kijü hanu kevor, dieliekevi süu se di, Niepuu hieko tsükeshü, hieko nei di, hei hieko süsü lielie we, hieko süla n mhodzü nu ler n rüsuo zhü we, ketho mu ruopfü nu hieko bu n rüsuo di n theja pfüliecie, Niepuu, hei kemesa puo. Themia kekra kijü hanu lhou vor di, puo chükeshüu ki la vo motaya, a Niepuu, tuokeshü nhie, kijü hanunu tuokeshü nhie, kesu kezei kechachie mizhie nu voketa, themia kekra situote, tsie ha rei situo zotie, a Niepuu süsüla, noe Jisu Khrista bu, penuo kijü hanu vor we, thie kijü bu süsü silie di, n kekhrie u ngokecü kekhrie hau liepie puo vie chüliecie. Hei Niepuu Jisu Khrista, nuora nuomia puo chü di penuo kijü hanu vorkecü, Herod kediu, kuo pie kemerie chükebau, puo preite, michiete, puo melou suote. Hieko bu we, michieta hiecie isü, Niepuu hieko bu hieko nei di, süsü liepie hieko kelakelieu chütuoketa la, n tshe n pezie we. Hei Niepuu, tsiedo, noe n kehou chü pezhakeshü, krodi chü di ler mhodzü nu ba we, Niepuu krodi hau bu, Jisu Khrista liepie, u vie chü phrelie di, kechachie kerhei nu u ya kenyimia chü phreliecie. Hei Niepuu mia puo bu rei ketheza ketherawa hiecie. Kemesa Niepuu Jihova, hieko themia tha chü thor mu, hieko chü moto bu vor di, kese di, kenguwa di, Niepuu mhodzü nu nuokecü motalie vi zo mu, no hieko mia pete ruopfü nyü sü, hieko chü pekuo sü, hieko peco perhoshücie. N kituopfü, Pastor Kethosenuo, n dieko no pie puo pese pelekeshüko se vor di hieko mhodzü nu n zhapu chüshütie. Niepuu, no puo se di n zhapu chüliecie. Puo dieko bu ruopfüko peco perhoshüliecie. Themia ruopfü kitsa ze rüngu ba ro n va jowatuo di no hieko ki pushü ru, n kedi kechü penuota ze ru, Niepuu no ruopfüko peco perhoshü, tsiedo ha rei n die kerünyü khe bu ruopfü kitsa penuo kesalie di n kedi kechü welie keshü chücie. Ei Niepuu, n ketse tsali chüshüketuo, n ketho kerhei die phrüshüketuo pete bu ruopfüu terhü chüshüliecie, hieko chü pekuoshücie. Ei Kemesa Puo, noe n die nu hieko ki pushü, kehoupuorei puo pfhenei menyiwa di, tekuonuou keba chü nu leliekeshü chükelieu theja kepfütho isü, hieko bu tsiedo n dieko rünyülie di, sügeinu hieko kephouma pfheneiu menyiwa di Niepuu n kedi kechü nu leliekeshü chü phreliecie, no japie n kehou tsücie di Jisu za nu chashüwe. Amen. Tsali nunu zhapu chüshüketuo kerieu, Milipfhe puo Eli kenei sachü bu kelishütuo, mu süsiu Junior C khurko bu puotei se lalie ituo. Puotei geinu cü kechachieu dze chü, kelakelieu cü, mu puo za shü Jisu. Puo thuo puo themia mhodzü rei rüso chü, a la kemenga di mhidzü pekrü. A kidepuo pie, a kidepuo ru, a kidepuo tuo, pete a la peloukeshüu, kela rei sashü, Niepuu kekuo puo gei chü ba. Kide rünuo di lhouzo shie a ralie, khiso teiluo ze nu mekhrie meza kemo, Kepenuopfü nuou puo kinyi rüya mo, zocü rüdi a pu kela a tsü. A kidepuo pie, a kidepuo ru, a Tenyidie kiu pete a chüpfü di, themia nuo rei chüpfü, pesi pengukeshü, sipie a ngulie, Kalvari ki ruosuo, no shükezhau ze a siliete. Kenei Christmas kerüsuo teisozha hanu, Niepuu die se di kezashüketuo pfü Enoli Kethosenuo Kire, Associate Pastor, tsie puotei pie puo tsüshüya. Khrista u kelakelieu za nu, siro a kikru za nu rei, kenei Christmas kelukeshü se kepelemiako pete petsoshüyawe. Kepenuopfü japie uko tsü di, uko bu u teicie, u teisozhako pevo la vor di, thie teisozha ha tsokelie Kepenuopfü pezie we. Teicie puo pevokecü nu, puo rhei kekreikecü nu, u teisozhako, u bavüdoko pevo. Kenei nu rei, nousuo nu rei, khriekelie nu rei, khrielie moketa nu rei, mu hakemhiekecü pete nunu, haikecüko pete pfüthe di, Kepenuopfü u kelhou gei puo mhatho chüketuo thejako metha di, u teisozhako pevo vor thie teiso ha tso. Uko ndu nhieki nu rei, u tsüphrümia, u kekhriemia kro puo, u ze kekho di thenou suo keba kikru shikecü kro puorei nyi we. Sirei thie teisozha hau ha ze di, u kelakelieu Jisu Khrista penuo kijü hanu kevor, theja sü bu u tsüphrümia peteko gei vo di, kehoupuorei thie teisozha hau ze di, Kepenuopfü Jihovae puo thuo puo nuou Jisu Khrista geinu pie uko theja chükeshü, kenei, nune, kerüli theja, kethepfu theja sikecü pie, u vie chü kesalie di, u chü pekuo kesalie di, u mhodzütsa teisozhako pevo vokelie chü thenyükecü u kecha we. Niepuu die kerünyü nu Kepenuopfü bu peteko khruohishü, rüchü kesa lashükelie chü thenyü. Christmas thenyi thelau, morei Christmas thenyiu thela mhathoko. Paul Harvey hau se Christmas dze kepesako idi pu. Uko Christmas-e Ukepenuopfü nuou Jisu Khrista themia chü mu zie chüpfü di penuo kijü hanu vorketa teiu kecü uko sü si. Christmas-e Ukepenuopfü nuou kijü hau nu vorketa thenyiu. Mu uko thie we Christmas sisü ro, u mhodzü nu ngulie kemeyietho kerietho chüyakezhau sü, u kelakelieu Jisu Khrista nuoranuo chü di, pfhenhieyo puo pie puo kezhü pie, perei bu mhatsüyakezha khuyo puo nu kezhü süsü ngulieya. Tsiu siro, siedzekesimia tie nunu Ukepenuopfü kelakelieu Jisu Khrista bu kijü hau nu vorketuo, pupie ketuo Kepenuopfü die süko sü rükralieya. Mu sünunu meho pechie pesu lako phishü tse, Christmas-e Jisu Khrista u kephouma nunu u rhashütuo di penuo kijü hanu vorte. Krus geinu siashü, puo zie pekrupie u rhalie, kesia penyüwa di zha se nhie rhei la siete. Mu we rei sü pele tuokelie la, puo kerhei sünu u ya nyite we kecü sü rükralieya. Mu hakemhiekecüko, Christmas sisü ro uko thie we, Jisu Khrista kijü hanu vor di u la chükeshü süko sü ngulieya. Sirei uko tsiedo rükrashükenyü tse, uko Christmas dzeu we tsüketso nunu puo thela chü mo. Christmas dzeu we tsie rei chütsi vor moluo. Luk thuthe 1 nu, Ukepenuopfü dielieu Gabriel bu Mariapfü ki pukeshü dielieu nu, uko Ketholeshü Kesau phrüpie kezashü. Niepuu dielieu we vor di Mariapfü se, no nuo nei pfülietuo, sidi thepfunuomia puo penuolietuo, mu no puo za thopie Jisu lietuo. Puo se kerükriethou nuou di kietuo idi. Puo kezhamia puo chütuo, puo se kerükriethou nuou di kietuo idi pukeshü, Niepuu dielieu pukeshü die hauha, Jisu Khrista penuo kijü hanu kevor ze di, die hakoha chütsi vorte. Derei Niepuu dielieu bu pusakeshü nu, mu Niepuu Ukepenuopfü thuo puo puou David kedibau khapie puo tsütuo. Siro puo kechachie Jakob kiu mho dituo, mu puo kedi puo thela chütalie lho zo idi pusashü. Mu süla nu uko Kepenuopfü dielieu bu se vorkeshü dielie hau nu, puoe Jisu Khrista kepenuo dielieu rübei zo kemo, puo kedi kechü, kechachie mu kechachie diketuo, puo kedi dielieu sa se vor pesishü. Niepuu Jihova dielieu bu kelakelie dielieu rübei zo kemo, kedi kechü dielieu sa se vor pesishüwe. Mu sütuoi di, teicie 2000 kezie voketa ki, u ngo zokecü nu, Ukepenuopfü Jihova, puo zapuzayie mhatho nunu chükeshü nu, puo nuou Jisu Khrista bu penuo kijü hanu vor. Mu uko thie we, chü vorwaketa, Kepenuopfü zayie mhatho hau nunu u nei mu Kepenuopfü tshe tuote. Sirei Niepuu dielieu bu, dielie puo se vorkeshü, süu sü, die süu cie rei chütsi vor moluo, cie rei ukoe u mhodzü tsatie, vi zapuzayie chü zoketuo, Kepenuopfü Jihova thuo chüshüketuo teisozha puo ze keseketuo baluo. Mu süu sü Jisu Khrista u rhakelieu bu va puo sa kijü hanu vorketuo teiu. Mu Khrista la vor kenuou sünhie sünu uko Christmas dzeu we tsilietuo. Sietsenu themianuo krüketa dze uko Ketholeshü, kerieki Tholeshü nu ngukelieu nu, themianuo krüketa nhie, Kepenuopfü Jihovae puo thuo rhakelie puo khalashütuo cü puo die nu süsü pushü. Mu teicie 700 kezie baluokecü nu, puoe mha hauha chü vorketuo siedzekesimia tie nunu süu dze pete pupie tuote. Kikemhie di vorta, seyie kikecü puo nunu vorta, nuoyie kiu nunu vorta, puo kevor nhie kitatuo shikecü, mu haikecüko pete, chü vorketuo dze süko sü, siedzekesimia tie nunu pupieketuo uko Ketholeshü Keweu nu ngulie. Mu sidi we Ketholeshü Kesau nu par tse, puoe pupieketuo die hako pete chütsi vorketa uko bu süko sü nguwate. Sizokemo, themianuo, Ukepenuopfü nuou Jisu Khrista, kijü hau gei puo kelhou kikemhieta, mia bu puo se kiwatuo ga, puo kikemhie di kephoumau die kechü nunu themianuo sü phrashütuo shikecü, puo mezhie, puo kere, puo zayie dze süko pete rei, Ketholeshü Keweu nu, Ukepenuopfü siedzekesimia tie nunu süko rei pupie tuo, mu uko Ketholeshü Kesau nu par tse, pupieketuo die süko pete chütsi vorketa uko bu nguwate. Mu Kepenuopfü Jihova puo die pupieketuoko yopuorei chütso moketa chü mo zo. Uko thie we mha hakoha pete rei uko la voketa dze kro puo chü, chü voketa dze kro puo chü di, teicie 2000 kezie voketa ki, u rhakelieu Jisu Khrista penuo kijü hanu kevor teiu, uko thie we süu rükra di, süu la u nei mu Kepenuopfü thezie huliekelho chü ba. Sütuoi di uko kelakelie dzeu nu zorei, teicie 2000 kezie voketa ki, kijüu gei chüketa, Jisu Khrista krus geinu siashü, puo zie pekrushü di kephoumau penyüwa, mu kesia penyülie di rheila sie di, puoe kelakelie mhatho chütsipie themianuo tsükeshü, uko thie we mha hau pie u theja hau nu lhou di, hau pie u siedze puo chü di u kemerü puo nyi tuote. Sirei uko Christmas dzeu we, tsükinu puo thela chüta mo zo. Hakoe puo therieu, puo sedeu mhathoko zo. Therieu mhathoko, kekreilamonyü, Jisu Khrista kepenuou, puo krus gei puo seu, mu puo rheilakesiu, mhaca se hakoha pete rei vo di mhaca puo la rübei chükeshü zo. Mu mhaca süu tse, Kepenuopfüe khunhie puo, puo thuo puo themiako ze la vo di, puo kedi nu lhouketuo la mha hako pete chükeshü zo. Themia bu puo kephouma nunu miatho lalie. Sidi u chükeshüu Ukepenuopfü Jihova ze kezevilie, keperolie di, khunhie puo la vo di puo kedi nu puo ze lhoutuotaketuo la, puo ze diketuo la, thie uko kepu ketha, mhachü vorwaketa hako pete rei chükeshü zo. Mu Jisu Khrista, puo khunhie puo la vor di puo kepeleko ze di, Kepenuopfü kedi sünu vokelie nhie, sünhie sünu uko Christmas thenyiu we puo thela chütuo. Uko tsiedo Jubilee puo nyi liro, Jubilee nyi tse, teicie therieu nu, Jubilee sede mhathoko chü menuolie, kehou pevi selie, sidi teicie sü pie Jubilee teicie puo chü di, teicie peteu nu sü pemvü di mhathochie kekreikrei kecüko chü zo vo di, vo teicie thela nu, Jubilee thela kehou chü pezha seshü, chü kemeyie seshü, kehou pevi seshü di, Jubilee thenyi sü bu tsikelie chüya. Mu sütuoi di Jisu Khrista kepenuou ze di uko Christmas thenyiu rei sedeliete. Thenyiu sedeliete. Mu ukoe Jisu Khrista la vor di puo thela, thenyi thelau chü lashüketuo teiu pfhe di, thie we thenyiu nyi pedze di nu uko thenyi thela teiu la Jisu Khrista la vorketuo pfhekeba teiu nu lhou ba we. Tsiu siro, puo sedeu nu chüketa dzeko, mu puo thelau nu chüketuo dzeko, thedze hanie ha rei kekrei tuo, kethocü tuotakecü uko bu Ketholeshü nunu süsü ngulie. Kikemhie di Christmas thenyiu sedelie shikecü dze hakoha, uko teicie metsi Jisu Khrista kepenuo dzeko kepu Christmas tei vor liro, puo sede mhathoko kikemhieta shi, Jisu kikemhie di penuo vor shikecü dze hakoha, kepu la mu kepu la la di uko thie we, puo sedeu dzeko we si pevi se tuote. Puo sedeu mhatho dzeko uko süko si phre tuote. Sirei thenyi thelau dzeu we kreite. Therieu dzeko ze di kethocü tuoketa ngu. Jisu vor therieu we, themia pete kephouma la siashütuo di, puoe themia pete la penuo kijü hanu vor. Derei puo kenuo va la vorketuo tei sünu we, puoe puo kepeleko rübei zelietuo, mu pelelie moketako pejowaketuo la vortuo. Therieu va puoe kezekevi, kekhrie, dieliekevi sü se di kijüu gei vor. Derei puo kenuou va la kevor nhie we, puoe kemiatho capiu chü di, kethou pie themia nuo nie pepiketuo la la vortuo. Puo vor kerieu va we, themia nuo chü di keketho, kerünuotho nunu vor. Derei puo kenuou la kevor nhie we, kediko mho kediu, niepuko mho niepu chü di vortuo. Therieu va we puo Juda chienuo kecüthoyo nunu penuo vor. Derei puo la vor kenuou we, puoe kijü seyie pete mho kediu chü di vortuo. Therieu va we mia bu puo meliewa. Derei puo la vor kenuou we, puo thuo puo kemesa nuonuoko geinu zapu zayie chüketuo la vortuo cü Ketholeshü süsü rei pushü. Sünhie we therieu va mhie di zohu tsüre pie puo tsü gei shüsalie lho. Derei puoe puo thuo kuokelie zayie kedi tsüre pfü di vortuo cü pushü. Puo vor therieu nu we, tekuo kepfhemiako, mhakesiko, mu themia kroyo puo rübei puo ngulie kerietho chü di puo pelekelie zo. Süu sieko themia mia krau zokecü puo pele mo. Ukoe puo se, uko Messiah wokecü pevielie kenjü di puo tepie krus geinu puo guwa. Derei u kelakelieu Jisu Khrista, puo la kevor, puo vor kenuou, puo la kevor nhie, teigei ketuoko rei, mu kijü gei ketuoko rei, tsiu kijü khro ketuoko pete rei puo ngutuo. Khuza pete puo mhodzü nu khututuo. Me pete puo se Jisu Khrista Niepuu zo cü phra phretuo idi Filipiko thuthe 2 nu süsü pushü. Mu hakemhie di, uko Christmas thenyi sedeu nu dzeko, mu puo thelau chü lashü nu chüketuo thenyi thelau dzeko, Ketholeshü Ukepenuopfü dieu we uko ki pupie tuote. Puo sede dzeu we, mene nuoe, nuoranuoyo puo, perei khuyo puo, themvü kesa puo, tekuo kepfhemiako, mhakesimiako, Josef, Maria, teigei dielieko tsaliu, themia pete nie neiliecie idi kelipie puo tshekeshü tsaliu. Mu hakemhiekecü, puo sedeu dzeu we, mene nuoe, pesikhui mene chüikecü dze puo chü. Derei thenyi thelau dzeu we hau ze di ketho chüte. Pesikeshü thuthe 1 nu, Jisu Khrista la vorketuo, thenyiu thela chüwaketuo la, puo la vorketuo dze pukeshü khusokhu 7 nu, lere, puo kimhuko ze cüzie, themia pete puo ngutuo, rüngupie puo zekeshüko rei, mu puo la, mu kijü pete, seyie pete puo la kratuo. Sü si zotuo. Amen, isi. Thuthe 19 khuso 11 nu sükhro ki pusakeshü nu, puo kier kekra puo gei tuo, puoe kedietho-u mu ketho-u se capi chü mu terhü chütuo, puo mhie mi tu keba mia puo tuoi, mu puo tsügei kedi tsüre kekra pfütuo. Puoe thezie pie dakecü pfhenei rüchu sekecü puo se, mu puo za Ukepenuopfü dieu. Puo bu pie seyieko duketuo la, puo menunu zhiecha puo hekecü puo par, mu puoe thegei the se di süko mho dituo idi pushü. Thenyiu thela chüwaketuo teinhie, Jisu Khristae puo chütuo kevor ru chütsiwa di thenyiu bu tsilieketuo dze pusashükecü, Pesikeshü 17:14 nu, ukoe tekuonuou ze terhü chütuo, sirei tekuonuou we uko penyüwatuo. Puoe niepuko mho Niepuu, mu kediko mho Kediu cü la, siro kielieketako, mu kedakelieko, tsiu kediethoko puo ze tuo, idi pusashü. Jisue puothuo hau dze pukeshü uko ngukelie Mathi thuthe 25 khusokhu 46 nu, puoe puo tei sünhie sü, thenyiu thela chüshüketuo tei sünhie sü, themia kehoupuorei miatholie moketako, süko we kechachie siezha kechü nu votuo. Mu kehoupuorei kemiathoko we kechachie kerhei nu votatuo idi Jisu Khrista rei puothuo süsü pushüwe. Thie Khrista kepelemiako, uko Khristamia puo chükeba cau sü hauha we. Uko mia puo puo kecü, teisozha hau ze keseketuo la ukoe thie Khristamia puo, Khristamia puo, Khristamiapfü puo chü ba. Themia kekra Christmas thenyi sedeu nyi pevi selie di, thenyi thelau la u dojülie moketa sikecümia kekra rei tuo. Themia kekra we, thenyi sedeu rei va jowa, mu thenyiu thela mhatho la rei puo dojülie kemo sikecümia kekra rei tuo we. Uko tsiedo die hauha rükra peto se lashüge, kekramia die puo pukecü nu, The best is yet to come. Kevitho vor moluo, u keneitho kezhatho vor moluo ikecü puo puya. Ukoe cierei uko Christmas thenyi hauha nyi pedze sezhü zoluo. U kelakelieu Jisu Khrista rei puo puo thuo la vorketuo dze va kekra uko ki pukeshü, uko bu Ketholeshü nunu süsü nguliete. Puo mia puo guwaketuo tei mhodzü tuo zhü, puoe puo thuo pukecü Johan 14:3-u nu, siro a vo di nieko ba keselieta ro, a la vor nieko ze a ki votatuo, sidi nie bu rei a keba ra batatuo, Jisue sidi pushü. Mu hau la nu, kelhou hau la nu, puo vo di u ba keselie di u ze tuo vorkecü nhie, u bu puo ze di puo kedi nu vo lhouliekeshü chülieketuo, kelhou sü kese pie u tsüketuo la, puoe therieu va vor di cha sü dapie zhüwate. Puo u zelietuo kevor nhie, u bu puo ze di, puo kedi nu, puo teigei kedi nu careu nu leliekeshümia chülieketuo la, puoe puo thuo therieu va vor di, teigei kedi chau dapie, kese pie u tsüpie zhüwate. Mu mhanu Jisu Khrista la vor motatuo ro, puoe therieu va vor di chüketuoko pete chüpie zhüwa di, va kenieu va la vor motatuo ro, süwe mia kenie kese kerei tuo di, keva khatuopie ba di, engagement chüpie ba di nu kese kerei moketa mhieta zotuo. Morei süwe lieciemia puo, cü di puo liecau pete chü kemesa kemene menuopie, puo cieko tupie cü, puo cie vapie zhü di la cü puo lieu re moketa mhieta zotuo. Sirei uko kelakelieu Jisu Khrista la vortuo, puoe puo thuo sedepie kezhüu chülo tsowaketuo la la vortuo. Puo thuo puo lieyieko pfhü kengulieketuo la la vortuo cü, Pesikeshü thuthe 14 khuso 15 nu sü pushü. Puoe puo thuo yasau chü di, puo yasapfü puo kehou ze di puo ki votaketuo la la vortuo cü, Pesikeshü 21 nu süsü uko ki pupie zhü. Mu sükemhie di u kelakelieu Jisu Khrista la vortuo. Derei we mia puorei puo kedi kechü ki puo vortuo shikecü bavüdo süwe si mo. Kinhie puo Jisu vor di thenyiu thela chüwa di u ze puo ki votatuo shikecü, uko puotei puo bavüdo süwe si mo. Puo therieu va vorkecüu we therie chü di vor. Thekhrü thepfü rüphou sepfü Maria va nu lhoutuo di, nuoranuoyo puo chü penuo vor. Derei puo la vor kenuou va we, va puo nu, mhi phra puo nunu mhai vortuo cü, Korinthiako kerieu 15:52 nu sü pushü. Jisu rei puo thuo pukecü, a mhai vortuo, mhai vortuo. Nieko Luk 12-u nu, nie chie phapfü di pfhe baliecie, kekreilamonyü themia nuou we nie le mo keba nu mhai vortuo kecü la idi. Cie lho nhie, thie lho nhie iketha tei puo nu puoe mhai vortuo cü Jisu rei puo thuo süsü pushüwe, puoe pusakecü nu, miapuorei puotei puo bavüdo süsü si mo le. A, themia nuou thuo rei sü si mo, teigei dielieko zorei sü si mo. Derei teigei keba Apuo rübei sü kesi zo idi Jisue sü uko ki pushü. We miapuorei, kinhie puo u zuonuo va nu lhou vortuo shikecü we miapuorei puotei süsü situo mo. Mu we miapuorei kinhie puo sialatatuo shikecü u se tei sü rei si mo. Mu we sükemhie di we miapuorei kinhie puo u kelakelieu Jisu Khrista la vor u zelietuo shikecü tei süsü rei si mo. Derei uko bu mha puo si tuo baketau, uko bu si baketau tse, puotei sünhie sü, puotei thela sünhie sü, kitatuo shikecü dzeko we uko bu situote. Kenuo bavüdou, sodu teisozhau, u mhodzü tsatie kezhü bavüdou, kedipuo se u ki vortuo shikecü we miapuorei süwe si mo. Derei uko bu we, kenuo bavüdou rei puo dzie nunu theze se keba, Kepenuopfü ze di kesilie, puo ze di keperotuote. Mu we miapuorei, Jisu la vor u ze puo kedi nu votaketuo. Puotei süsü sikemo la, Jisue puothuo uko bu chülie nu di u ki pukeshü süsü, teisonhie nie dojü pfü di pfhe thaliecie. Nie chie pha pfü di pfhe thaliecie. Thietatie, thie kesetatie idi dojü pfü thaliecie idi Jisue puothuo uko ki sü pushü. Thie kedipuo se di u dojü chü pfü thata. Kikemhie di u dojü pfü di pfhe thata di siro, süusü Jisu Khrista pelelie, puo die ze nu lhoulie, puo zhapu chülie, mu puo bu vorkecü nhie u zeliekeshü kemesa kelhou puo lhou di puo phisiu nu tuo zhü zokelie süusü we. Romiako thuthe 2-u nu pukecü, themia kehoupuorei süge pfü di pfhe balieyakezhamia, re rei süge sühie pfü, kethekere pfü di nu, puo kerhei sü pfhe balieyakezhamia we, kechachie kerheiu pie cütuo. Derei, khusokhu 8-u nu, derei kehoupuorei uthuo u zazhü le, mu ketho-u die ze chü mo di kerüzhü chüyakezhamia gei puo nupfhü rüshütuo idi puotei thela hanie dze hanu rei pusakeshü ngulie. U Niepuu Jisu Khrista, puo thuo vorketuo, uko Niepuu süusü, we puoteiu sikemo la, u bu co rho di, teisonhie, thie a Niepuu ze kesetatie idi, u dojü pfü di, pfhe balie nukecü uko ki pushüwe. Thiedzü, Ketholeshü Keweu teiki themiakoe ngumvümia die chü di, mehu mezhiekecü nunu, kedi kechü ki puo uko Messiah-u vor di, uko süphrashütuo shikecü tei süusü pfhelie kelho chü vorwate. Romanmia kedi puo zho kesuo khrükhro lhou di, kemezhie pie salie kenjükecü nunu ukoe, siedzekesiu Isaia bu pupie ketuo, rhakelie puo khashütuo. Nuo puo penuo pie u tsüshüte, thepfunuomia puo pie u tsüshüte, kekuo puo bu ka geituo, puo za thopie mharhü kesiu, u ngo vitho kedinuo chütuo idi pupie ketuo, Niepuu Jihova die hauha, zi rei menuo rei chü vortuo, mu hau chü kevor nhie hie rülilietuo idi ukoe, Kepenuopfü Jihova die sü chü kevor pfhe di, re rei süge pfü di ukoe puotei süsü pfhe. Sü die süko pie uko thuo uko chü kethepfu. Pupie huoniehuo rei chü kethepfu. Niepuu Jihova die pupie zhü, mu hau chü vortuo idi, pie huoniehuo chü kethepfu, pie uko nuonuo nuonuoko ki rei pu idi ukoe merü kelho chü di pfhe vorwate. Mu Johan thuthe 1 khusokhu 1 nu pukeshü nu, Jisu Khristae Ukepenuopfü thuo siedzekesimiako nu pupie ketuo die sü chü di chü mu zie chüpfü penuo kijüu nu vorte. Sütuoi thie we dieu cie we puo za puo nyite. Süsü Jisu Khrista. Dieu cie we themia bu puo mhi pie puo rhei ngulie kevi puo chü parshüte. Mu Jisu sü Jisu Khrista geinu. Sütuoi dieu cie we u Emmanuel chü di u ze bate. Dieu cie we n nu tuote, a nu tuote, u ze tuote. Mu uko bu thie we u mhodzü tsatie chüsa vorketuo pfhe kebau sü, u kelakelieu Jisu Khrista la vorketuo teiu. Christmas thelau we, thela teiu, thela dzeu we, Jisu la vortuo kecü sü rübei mo. Derei puoe la kevor sünhie sü, mha pete chü kesawatuo cü puo die nu pushü. Puo Pesikeshü 21 nu, puo uko mhi nunu mhijü pete shüwatuo. Sünu kesia ba salie lho, thekrü mu kekra, tsiu kemezhie kecü ba sa motatuo idi pu. Sünhie sü, u nou mene chütaketuo, mha kere kemichie puorei ba salie lhokecü, uko Ketholeshü Keweu phrüpie kezakeshü nu rei tsüko pushü. Jisu Khrista la vorkecü tei sünhie sü, mha pete chü kesa pie, u nei phalie kelho chüwaketuo, süko pushü, Ketholeshü Kepenuopfü dieue sü uko ki pupie tuote. U kekhriemia, u ze kekhoketako pete rei ze kese di, süko ze di Kepenuopfü kedi nunu, u nei phalie kelho chü, u kelakelieu Jisu Khrista mhodzü nunu, ketshe thuo u chupfü di, lhoutuotaketuo, Niepuu Jihova die, süko sü, u nei phalie kelho dze süko pete uko ki pushü, süla nu uko thie kepu kethau. Tsie rei Christmas dzeu nu mha u keneitho vor moluo. Kezhatho tsie rei vor moluo. Derei Ketholeshü Ukepenuopfü dieu pusakeshü, Pesikeshü 21:27 nu, derei mha mesa kemo kerütsekecütho kechüko, tsiu ketijü kechümia, tijü kecümia rei sünu lelie lho. Derei tekuonuo kerhei pürüleshüdau nu puo za thupie kezhüko rübei zotuo idi. Themia kehoupuorei, thenyi, sedeu nyilie di puo thelau la u dojü pfütuo moketamiako we, thenyiu thela chüwaketuo teinhie, puo keka, puo houlie kelho, kemerie chü zoketuo Niepuu die süsü rei pu we. Kekreilamonyü themia süko we, Ukepenuopfü Jihova, puo thuo methuo zo di, puo kekhrie zhapie ha thede chü zokecü, methuo di khapie u tsükeshü, sü liepie puo vie chülie moketa la. Thie we mia puopuo kecü, Christmas thenyi thela teiu la, we u dojü tuo se ba zo mo mo kakecü, u thuo u ketso kesa rei lake. Thenyiu vor tuo liro uko Christmas pfhelie kelho chü, süla u dojü chü, süla u kiko ketso, süla nu u nou mvü di pfhelie kelho chü, süla kecha chü di pfhe baya. Thie uko thenyi thela teiu ze kese laketuo la, sükemhie di u dojü pfü di pfhe tha zo mo mo shikecü, u thuo u pfhü kesa rei lake. Mhakechüko thuthe 1-u nu, Jisu ze teigei khoketa pukeshüu nu, khusokhu 9 nu, uko mehoketha nu puo ze sieta, mu kimhu puo sü vor, uko mhingu kinu puo ze pfülieta. Puo sikhota kezhü ki uko mhi di mo di teigei meho tha ru, mia kenie pfhenei kekra se di mhai vor uko khieki thata. Unie sie, Galilmiako, kiüdi nieko teigei meho tha zo ga? Nieko kinu puo ze teigei sieketa, Jisu hau, Jisu hau, nieko puo teigei kekho ngukecü mhie di, puo la cü zotuo idi. Niepuu dielie nie bu die hau hapie, süki kethako ki rei pu lashü. Hateiki kepelekoe, teisonhie vor di ukoe kengulie di, kecha chü, kechü tsaliko keli di, huoniehuo kepeleu bie petu perhei se di nu, uko Niepuu mhai vor di uko ze lalieketuo sü merü di pfhe puo pfhe bata. Uko mhingu nunu puo ze sieketa, uko Niepuu süsü zha puo kenie donu la vor di uko zelietuo nhie kecü, süsü rei merü di, ukoe huoniehuo chü kethepfu, huoniehuo nu thu peluo di, uko Niepuu vor di uko zelieketuo pfhe bata. Ukoe huoniehuo kelukecü nu, Maranatha idi pupie huohuo kelu. Maranatha puoca, a Niepuu vorliecie, Come, Lord, isi. Thie kekhrie kepelemiako, uko Christmas-u bu Jisu kepenuou geinu puo thela chüwa hieke. Tsie rei, u keneitho, kevitho vor moliekecü la. Sikecüu monyü ukoe, Jisu kepenuo hau pie, u kenei, u nune kezhatho chü. Krus-u pie u kepele zhapu chü. Rheilakesieu pie u siedze chü. Mu Jisu Khrista la vorketuou pie u kemerü kezhatho chü di, teisonhie we tuo u kemerü sü penuo mimia vokezhü zhapu nu lhou di, puo zhapu chü, puo die ze chü, puo kekhrie zhapu chü zotha, u Christmas thela teiu tso phrekeliemia chü khe. Thetshe therhu zapuzayie pete Kepenuopfü Jihova vie we. Kepethapfü pezie, siro nie pethokeshü nu, Niepuu zhapu chükeshü, kerüsuo nu kepekro di huoniehuo chü kethepfukelie pete pezie we. Metsü keze di tsali puo kelipie Kepenuopfü tshe lalietuo, mu puotei pie tsali nu uko tashükebako tsü lashüya. Tsali khu 180, 180, pete sie thalie di kelituo die. Themia pete nie neiliecie, Niepuu kijü tsüte, nieko puo la, nie keselie, kelakelieu vorte, kelakelieu vorte, nieko süla nie neiliecie. Kijü pete nie neiliecie, kelakelieu neite, nieko puo dze, Niepuu zocie, kenei pesishülie, kenei pesishülie, themia pete puo za pu mo. Kephouma u di salie mo, lusuokecü tsüte, rüse kewa, kijü hau mo, theja se vorshüte, theja se vorshüte, nieko süla nie neiliecie. Mu kemezhie ketho se di, kijü hau di zotuo, zapu zayie, ko kenietho, ko kekhrie u mocü, ko kekhrie u mocü, themia pete puo za checie. Thela nu uko mechü kecha chütuo. Kepenuopfü die nunu u khriekelie süse di Niepuu ze kerüchülie. Sürübei zokemo zhapu mhatho kekreiko geinu rei Kepenuopfü u rüchükeshü, u chathakeshü süko se Niepuu thezielie. Siro uko si phre bate, kehouki kesa puo sede hakoha, chü sedekelie hakoha ngu bate. Mha pete puotou vo liro, Christmas, uko ki hamhie di kehoukecü, cithie Christmas hau uko la hamhie di kehouketuo, puo thela puorei talie vi. Latsa puo u nou mezhie, derei mhachü kehielie kezhü hakoha la rei Niepuu tshe ba. Niepuu uko khrie kevor süse di Niepuu thezieshü. Niepuu bu uko khrüsashü di zhapu mhathoko nu kerelieketuo la kekhro chasalie. Uko pete keze mechü kecha chütuo, mu thela nu die kepupfü bu pete la theja chashü di kehou bu tsikelie chütuo we, kecha chülietuo. Tei pesotholie keba hieko Puo, Nuo Jisu Khrista bu kijü nu cü, hieko Puo sü chü mu rheila siete. Themia kehoupuo bu rei puo pelekelie geinu, kechachie kerhei ngukelie, dieliekevi, siedze hauha pie hieko theja chükeshü la n pezie we. Hieko Niepuu, nuo penuo kevor teisozha ha nu kehou di, rüsuo di Niepuu n thejako krakesa lalie, hakoha la n pezie we. N ketho kerhei die nunu Niepuu, hieko bu ho ba morokesuo pie, hieko chatha lakeshü hakoha la n pezie. Siro no n theja pie nuonuoko ketsü, ketshe nunu hieko bu Niepuu hieko ruopfü kelhou ha ketso kemhie lalie. ketho kerhei dieko phrü di Niepuu, thie Khristamia puo kelhou hamhie shülie, mu Niepuu hamhie di no themia merüyalie kecüko rükra kesa lakelie la rei n pezie we. Kekhrie kemesa Niepuu, nuonuoko bu n kerüsuo nu kekrotho di, n kekhrie thejako rükra kesa, mu Niepuu no hieko khriekecü hako ha le pesükelieko la n pezie. No teicie 40 puo mese hieko bu kehou hanunu kekrekro di n rüsuo vorlie, hieko Niepuu, hieko mharhü puo di la di, n theja se di mharhü kezashü, no hieko khruokezhü hako ha la n pezie mu, Niepuu no ngumezhie di n theja pie nuonuoko tsü di, hieko bu nu Niepuu kekhrie theja se di lhoukecü lhou pevi mu n zhapu nu thukehiekelie chücie, thie kelhou pie n dzie nu shü, thie mhatho n dzie nu shü di, kerhakelie Jisu Khrista za nu. Kelakelie Kepenuopfü, kerükrietho Niepuu Jihova, n pezie we, a Niepuu hieko bu tsiedo rei la vor di n phi nunu, n ze kekrotho, n tshe n ru, n rüsuo, n zhapu chü di, n mhodzü nunu hieko tei hauha pevokelie la kethezie pie n tsüya. Niepuu Jihova, thiedzü Ketholeshü Keweu teiki themiako, uko Messiah-u kedi kechü ki puo vor di uko sü phrashütuo shikecü, pfhe mu merü kelho chü vorwate. Hieko bu thie Niepuu, hieko mhodzütsa hieko kelakelieu Jisu Khrista, kedi kechü ki puo la vor hieko ze puo kedi nu votatuo shikecü, teisü sü pfhe mu merü kelho chü di, teisonhie, Niepuu n ze keseketuo la, hieko dojü pfü di, lhouzhülieketuo do thapie hieko kieshücie. Kekuo pie hieko tsücie, miapuo bu rei Niepuu vo khrüva vo tuota hie. Kekreilamonyü, zie rei menuo rei hieko Niepuu, Jisu la vorketuo teisü ze kese tuo ru. A Puo, miapuo puo kecü nu chü peco perheishü di, thiedzümiako n pfhe kevor tuoi, hieko bu thie we, süko ki rei hieko kemengu zhakuo di, n kedi kechü sü pfhe tuoliekevi, kekuo mhasi pie peteko chü kesashücie. Zhapu pete geinu n za bu zapuzayie thetshe therhu pfüsakelie chücie, Jisu za nu n ki chaya we. Amen.